Lungdam mahmah ei. Tutung U Kampute i inntekna tawh kum 60 val siate pahtawi ding cih thulu hi a, tua sungin ah Sia Tuangpu in ah koi lai panin ah a gim na za hiam thei lo, nong om thei ding leh cih tua lai ang khak ciangin ah a kilawm dan a bel tu zan thu ngen phot leng cih zong kilawm e. Ahi zongin ah ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, leitungah mi a billion bangah om ding hi napi in ah hong it ding mi haksa mahmah tua sung panin ah. Ahi zongin tua sung panin ah hong it pawlpi khat om ahih manin ah tua paihuai hi cih tawh tusun hong kihel thei ka hi a, nakpi takin ah lungdam ing cih tua thu masa in ah pulak nuam ing. Hehpihna tawh media te in ah Korintu nihna a lian 12, 7 panin ah 10 den ciangin i sim dingin ah na koihsak un la, ka phone panin ah hih ning ka cih leh, hong na lem lo suak in ah. Tusun in ah i biak Topa hoih cih takin a hoih in ah, aman eite thupha hong pia in ah hong kalsuanpih in ah, sawltak Paul in a gen bangin ah i ngaihsut zawh loh zah dongin ah thupha hong pia Pasian hi cih tuni in ah pulak nuam ing. Houston ah khat, nih vei Mangpawlpi gol ah ka kikhop leh bang phawk ka hiam cih leh, ka kikhop masak ni in ah biakinn sung ka lut kuan uh ciangin ah li bang, nga bang, guk bang, tua bangin ah kikawi in ah thu ngen khawm uh in ah, tua pen kilawmsa mahmah. Ka pai nunung leuleu ciangin ah inntek siapa in ah thu gen in ah, a thugen pen simple peuhmah. David thugen. David pen Jesse tapa hi in ah, Bethlehem ah teng in cih thu a gen leh, introduction zong zo nai lopi ah a mai pan a mi pawlkhat khut lam in hong kap ta hi. Ka tonpih, ka lawmpa ka kiu tawh lawng in ah, tu ciangciang kah nang om nai kei ve aw, ma tawh ka cih laman hi mah ve aw ci. A kammal a thupi luat man, a genpa i gen siam luat man hi lo in ah, i kidawhna nasia luat man in ah Pasian in ah a sermon pai nai lopi in ah mi zong na lawng thei mawk hi. Halleluiah. Tunin hih a dingin ah thu ka nget ciangin ah Topan hong telsak pen, thugen sungin ah mite Topan ah suaktasak ding hi lo in ah, a suaktasa in ah inn pan hong pai ding cih Topan hong telsak hi. Halleluiah. I biak Topan minthanna ngah ta hen. I Topa Jesu pen amah a it mite kiangah an ngawl liangah a hawh ngam Pasian hi. Halleluiah. Teci lah kul in cin ah pawlkhat in hong et dan bel lem pha kei leh kilawm in ah, Jerusalem ah gualzo in ah a lut ciangin ah Jerusalem ah tua zan tam leh kilawm hi. Jerusalem ah nasia takin a zin kido leh kilawm hi. Aircon khante a lim takin a zin kido leh kilawm in, hi ta leh amah Jerusalem ah giak lo in ah Bethany ah giak hi. A zingsang ciangin ah zing tho in ah, Sunday ni Bethany ah giak in ah, Monday Jerusalem hong kileh khik ciangin ah i Topa a gilkial hi ci. Bang hang hiam cih leh inntekte in an pia lo hi leh kilawm. Tua sungah a Topan bang hong phawksak hiam cih leh, amah a itte kiangah nek ding om ta kei leh, amah a lunggulhte kongkhak a hong, a kihonna munah lut in ah a hawh tantan, hun a pia tantan i Pasian hi. Khatvei mah ho, Mary le Martha te kiangah tua bangmah in a hawh ciangin ah, inntekpa, Martha in ah, Mary in zong na sem le hoih ding hi ci. Ahi zongin hih laitakah i Topa kammal hoih ka sak mahmah pen, Mary in ah na hoih a sem hi a, ama nasep kikhawlsak lo ding hi. Jesu mai-ah a din pen, Jesu mai-ah a khukdin pen, Jesu i kam pana a ki-ah a nek pen na hoih sem hi a, ama nasep kikhawlsak lo ding hi. Ei US lampang a gen dih lehang, amah nasep kitawpsak lo ding hi, kifaya lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu mai-ah sin ahih manin ah cih. Tuni in ah, Jesu mai-ah tampipi i khukdinna in ah Topa hoihna i muhna hi cih tuni in ah pulak nuam hang. Lai Siangtho i sim khawm diam? Hehpihna tawh maw. Korin nihna, khat, nih, thum. Ahi zongin hih a lamdang na tampite ka muhna hangin kisialin ka kisak theih khak loh nadingin Satan sawltak bangin na sem keima pumpi sungah natna khat hong kipia ahih manin ka sak theih luat loh nadingin a hong kham hi. Tua natna tawh ka kipelh theih nadingin Topa kiangah thum veitak thu ka ngen hi. Ahi zongin Topa in kei kiangah, na tha a nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangma kisap pen keima hehpihna bek hi, ci-in hong dawng hi. Tua ahih manin keima sungah Khrist vangliatna hong om theih nadingin lungdam takin ka thanemna ka kisakpih semsem hi. Kei ka tha a nem mahmah laitakin a thahat mahmah suak ka hih manin Khrist hangin ka thanemna, simmawhna ka thuakna, haksatna, bawlsiatna le lungkhamna ka thuaknate tawh ka lung a kim mahmah hi. I Topa khutbetna pia khawm ni maw? Halleluiah, halleluiah. Tusun tha i lak khop dingin ah Pasian kiang panin ah itna ling, ahih kei leh Pasian kiang panin ah i ngah buaina cih tua thulu tawh gen khawm ni in ah. Laigelhpa khat in ah bang gen hiam cih leh, Satan in ah ka min thei napi in ah ka mawhna tawh hong sam hi ci. Pasian in ah ka mawhna thei napi in ah ka min tawh hong sam hi ci. Tua ahih manin ah Pasian pen eite hong it Pasian hi a, eite adingin na a sem Pasian. Den a i gen bangin i ngaihsut zawh loh zah dongin ah thupha hong pia Pasian hi cih tua gen phapha nuam ing. Pawlkhat adingin ah hong tel lo om leh ci ni in ah, ka omna Nebraska State, Lincoln hi in ah, Zogam ah missionary masa Carlson te i tangthu na sim khak uh leh, a nupa un tembaw tawh tuang in ah, tua hun lai in ah Rangoon, Zangkung a tun uh ciangin ah message khat gelh in ah, bang gelh hiam cih leh, cidam in ah kha thum val tembaw sungah, tembaw tungah ka tuan khit uh ciangin Rangoon cidam takin ah ka tung uh hi. Na vekpi un hong phawk mahmah ung, Nebraska State a te zong cih message khat om ciuciau. Tua ahih manin ah ko state pen missionary sem, Pasian nasepna inntek khua hi cih zong tua zong ah pulak nuam ing. In ah tu laitakin ah pawlpi mi ko 65 kim tawh Topa in ah hong omsak in ah, biakpiakna nuamsa, a mi zong kingai zong ki-it in ah nuamsa thei mahmah ung cih tua gen nuam hang. In ah hih lai-ah ka lungsim ah i biakpiakna zong nuamna khempeuh nuam in ah ka lungsim sungah i kiho ciangin ah ZBCM te bek kici in ah, tua khit teh no kua khua, no kua beh kici nawn kei in ah, ZBCA te, ZBCM te cih ciang bek tawh kiho lehang cih khat ka lungsim sungah ei pawlpi innkuan adingin ah tua hong suak cih maw. Johan a lian 4-na i sim ciangin ah, a lian 4 a neu 1 panin ah, Topa Jesu in ah mi khat zong tui phum lo hi ci. Ahi zongin ah khua sungah mite na gen ciangin ah, Johan sangin ah Jesu in mi tam phum zaw hi cih bangin ah khua sungah thuthang tampi tak na om ahih manin ah cih tawh Topa Jesu in tua khua paisan hi ci. Pasian hehpihna tawh sia nih le thum, sia muanhuai pawlkhat nei i hi a, khat veivei ciangin ah i siate kipahtawi nuam lua in ah, tua pa sang, tua pa siam zaw cih sangin ah, tua siapa thugen tha ngai ngei cih theih ziau zong pilna khat hi cih tua gen khawm ni. Khutbetna tawh i Topa pia ni ei. Tuni in ah laibu pawlkhat letsong kong piak nop in ahi zongin ah, ni nga ni a bei citciat in a tawng pia thei keng in ah, in Topa'n lemsak leh kong hawh kik lam ciangin ah tua ci ni in ah, lai tutmun ah lai kuikui in ah tua tawh kei om muan in ah tua tawh nuam a sa thei khat hi ing cih tua gen ni in ah. Khai le i Lai Siangtho simna ah gen suk ni in ah. Korin nihna a lian 12:1 panin ah damtakin ah simsuk lehang, sawltak Paul pen a mit mahmah tawh vantung thuap thumna paradise a mu Pasian nasemte lakah amah bek hi. Pasian in amah nasiatakin lamsangin ah, a thugenna a kalsuanna nasiatakin ah lamsang ahih manin ah, Pasian in thusim tampi tak lakin ah, tua sung panin ah, a lian 12:1 panin ah simsuk lehang, ka kisial loh nangin ah, ka kisak theih loh nangin ah cih tamveipi tak a Lai Siangtho sungah na omsuk in ah, tuni in ah i simna sungah hong sun ling om hi cih. Bang ling hi ding hiam cih. Pawlkhatte in ah Sawltak a lian 9 a neu 18na sungah, khualzinna panin ah, Damascus sungah, Damascus panin ah Kha Siangtho in amah a tuksak ciangin ah, a mit panin ah ngalip bang khat paikhia hi. Galatia lian 6 a neu 11na sungah bang gen hiam cih leh, laimal golpipi tawh lai ka gelh hi ci. Tua ahih manin ah, sawltak Paul i natna pen mit hat lo natna hi khanteh a ci zong pawlkhat om. Pawlkhatte in ah Mediterranean tuipi kim tengah khualzin zin ahih manin ah, malaria cih ngetphian nattun natna zong hi khanteh a ci zong pawlkhat om in ah, pawlkhatte in ah a vun le a sataki kilakah cancer natna bangin ah a tum ngaungau thei natna pawlkhat zong om hi a ci zong pawlkhat om in ah, a neu 7na sungah hong sun ling khat om in ah, tua ling pen ka kisak theih loh nangin ah ci. Mi khempeuh in ah ling kinei. Ahi zongin ah i ling kibang lo. Pasian in kei a dingin, nang a dingin, mi khempeuh a dingin ah Topa in ah ling khat tek hong koihsak hi. Egypt panin a paikhiat lai un ah kum 40 sung buaina piahtana khempeuh Pasian in dalsak in ah, Kanaan a tun ding uh ciangin ah lai dingin ah, a golpi, mi golpite le khuapi muanhuaite na koihsak tuate pen do dingin ah Topa in ah koihsak hi. Tapidaw nuntakna sungah do ding, lai ding tua bangin ah koihsak in. Tua bangin ah ling in a sut ciangin ah, ling i sutna bangin ah, ling i sutsa a nungta dingin ah Topa in ah amah a nuntakna koih hi. Tua i ling bang hiam cih, zawnna zong hi kha mai ding, pau theih lohna zong hi kha mai ding, hat lohna zong hi kha mai ding ahi zongin ah, Pasian in mi khempeuh tungah ling hong koihsak hi cih khatna i gen a, tha i lak khop lian deih hang. A nihna, a neu 8na ah, sawltak Paul in thu ngen, dam nang thu ka ngen a, thum vei tak thu ka ngen a ci. Natna nuam a sa om lo. A nate nangawn kithuakpih nuam kisa het lo. Ei bang hi leng, a kel kei bang hi leng, Topa hong damsak in, nangma nasem hi buang ing a, pawlpi tampi phut ing a, ci a kipan gen ding tampi tak om ding. Pasian kiangah thum vei thu ngen in ah, a neu 9na a thungetna kidawng e. Ka hehpihna in ah nang a dingin ah kicing hi. Lam khat pan hi leh, nang pen dam lohna tawh kilawm teh, hat lohna tawh kilawm teh, nang pen tua natna pen na kilawmna, nang i style pen tua natna pen nang a dingin a kilawm teh cih tawh kibang leh kilawm hi. Haksatna tawh kilawmsa hi leh kilawm hi. Buaina in i nuntakna sungah hong hatsak lo in ah, buaina in i nuntakna hong len thei hi. Tua sungah, tua bang buaina in i nuntakna sungah hong zualsak e. Sakolte a kam a kam kaih a kithuah pen a kisimmawhna hi lo in ah, a kizat nop man hi ci. Bawngte a nak ah khau kikhum in ah, khau a nak a kipheh pen a kibawlsiat man hi lo in ah, a kizat nop man hi ci. Hih laitakah a neu 9na ah, ei a sangah a limzaw Lai Siangtho kammal a nei khat om in, tua pen Sihzangte ah. Sihzangte Lai Siangtho hih A lian, a neu 9na na en leu cin bang gen hiam cih leh, ka thusiamna pen nang a dingin ah kicing hi ci. Pasian hehpihna ei a dingin ah kicing bek tham loin ah, i nuntakna sungah, pawlpi innkuan i nuntakna sungah Pasian bangzah takin ah thusiam a, Pasian bangzah takin ah ei a dingin ah hoih hiam ci. I thupha sim ding tampi a tam e. Pasian hehpihna tawh sai nei zong pawlkhat om hang ei. Tua bang ciangin a bang phawk ka hiam cih leh, anteh limci khawng om cianga ei hong khualna uh hi zen a mataw. Puanzuakte bangin a puanzuak pen i zite khawng a khualna hi zen ahi. Amen. Gan tawm ding hi lehang, zong tawm ding hi lehang piang lo ahih cianga, Pasian in ei hong khualna tawh siavuan sinte bang ei hong khualna siavuan a kah uh hi zen ahi ve. Galkapte bang ei khualna tawh, mitat firefighter-te bang pen ei khualna tawh standby a na om zihziah uh. Pasian i nuntakna sungah bangzah in ah Pasian thuciamna kicing hiam cih. A neu 10na bang gen hiam cih leh, Pasian sungah lungkimna. A thungen ngah lo, ngah lo bek tham loin ah ka hehpihna nang a dingin ah kicing hi ci ahih manin ah, tua khit ciangin aman ah thu ngen nawn loin ah, ahi bangin ah amah lungkim thei hi. Bang hang hiam cih leh pelh theih loh. Ei a ding hong kisuan van ahih manin ah pelh theih hi lo hi. Nung ni nga ni U Kampute tawh ka man uh cianga, khatin sia man kizaih ni hong ci in ah, tua ciang piahtana lo napi in ah, sia nangte bang den a thau ni ah, hoih kei si ciang ci. Thudang kikum ni, tua vai kikum dah ni ci ta lehang, na thau lo kei lehte hoih ni ven ci pahpah ih cianga, Pasian in ei a dinga, Pasian in kei bang pen a gawng sanga a thau tawh kilawm hong sa zaw dan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian pen khatvei zong khial ngei lo. I nuntakna sungah Pasian pen khatvei zong khial ngei lo in ah, nuam na sa khet loh zong pen nang a ding na teci panna hi. Halleluiah. Zangkung om ngeite in ah, pansutan le zuzan ah BM mawtawte zanih, geisa geisong zanih ahi lai. Sum nei lo. Mawtaw teng kim kotkot, kim kotkot in ah, mawtaw nungzuipa ka kihtak loh penpen kiangah, ei kei in ah, a thudik penpen in teh ka cih penpa kiangah, sum nei keng in ah, zuzan ah dong free nang tuangsak in cih ka nget leh, tet kahto ci, kahto lau in ah, Bandula lei pana a mawtaw hong kisia e. Zanih ta khiat kik, khiat kik in ka khut dawh sawmsawm. Ka piak loh lam la ken thei. Kei theih phamawh lo in, aman hong thei le bang hong cih ding thei lo ka hih cianga, ka khut dawh sawmsawm in dawh lo in ah pai. Takita pana zuzan ah khe tawh pai ding cikte ka tung tam cih ka lung hong leng peuhmah e. Khua la zing khin ta. Pai, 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 ui la hang tabuang. Mun khat pana ka nungah setbing, tua khe tawh kisikte khat hong pai in ah, ko ciah ding ci a, zuzan ah ciah ning ci in, ka nungah tuang o ci a. Vantungmi ai tam ci leng la, khua-ul la nam, zu la nam. Vantungmi la zu nam kei ven cin ci a. Tuang, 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 tuang in ah, inn hong tun mawk e. Lampi a bel phamawh lo. Inn ka tun teh ka khasiat hong suaksa ne. Tuni in ah i phutkhak, i tuahkhak pawlkhat, nuam i sak het loh pawlkhat pen ei a hi mawk e. Kuama a hi lo. I kawpi zong hi lo, i bawltawm zong hi lo. Ei a ngiat ahih cianga tua dingin ah Topa nuntakna pen i gen kawmkawm a tua bang a kitat thei hi mawk e. Huhpa om kei leh a kigen thei nawn lo ding. Pasian in a tua ding zong na koih kholhsak zihziah. Tuni in ah i teci pan dingin ah Pasian in ei a dingin a hoih pen hong kalsuanpih ahi. Topa sungah i hi bangbang inah lungkim inah, Topa sungah lungdam taka i van pua inah tua tawh i kalsuan ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong gawtna hi zenzen lo inah, Pasian in theihpih a thei in i nuntakna ei a ding inah hun khat teitei ciang inah hoih inteh ci-a Topa inah hong kalsuanpihna hi ci. Tua pen bangah zang ding hiam cih leh, tua bang ling i tuak ciang inah, tua bang haksatna i tuak ciang inah bangah metbawl ding hiam cih leh, Pasian maipha zonna a nei ding hi hang. Halleluiah. Na haksatna pen na la phuah nang hi. Halleluiah. Na haksatna pen a beisa inah Thai ah bawlung sui naupang pawlkhat hawkguam a lut inah, kawhawm a lut in pusuak thei lo in a sih lawh bang om e. Khat pan tua pen video zaih inah, movie zaih in aman hauh lawh lel e. A thuakten bel thuak ci ni. Tuni inah Pasian in hong nawksak, Pasian i nuntakna sung hong kalsuanpih pen Pasian inah i metbawl ding, i la phuah nang, i laigelh nang. Ken ka muh bangbang laigelh thei ka hih cianga, pawlpi inn khawng a hawh leng amau hong ciamnuai inah kong cian zong mawng ci thei zel e. Tuni zong kong cian zong hi lo ka hi. Ka laigelh khat, ka kikhopna pawlpi khat cih thulu tawh laigelh in, tua zong ka kikhopna pawlpi khat a ka gelh hi inah, ahi zong kei pawlpi tua ci leh ka ut man zong hi inah, hun lap mahmah. Amau Lai Siangtho ciat sim inah tu tiltel uh. Maitai thei mahmah uh. Leitung a haksatna thuak lote bangin amau khat le khat kiho uh hi cih bangin ah, tua bangin ah laigelh in ah ci. Tuni in ah Pasian maipha i zon nang, lai phuak nang, lai a gelh nang, lai i gelh nang. A neu 10 i nuai lamah bang ci hiam cih leh, tua bang ka haksatnate pen ka kiselhpih hi ci. Bang hang hiam cih leh, Pasian hong musak hi ven. I haksatna in ah Pasian hong musak. Luka lian 5na khawng en lehang, Peter a tuah phat mahmah laitak ah aman Pasian muh lawh hi. Ei teng bel hi kei ni, ahi zongin ah ei mi sungah khat le nih om thei zeuhzeuh pen a tuahsiat cianga Pasian mu pan ki om e. Tusun in ah hauhna kawmah zong Pasian om lua hi. Thupha san nangin ah, Jesu maizot nangin ah, nat tektek kul kei, tuahsiat tektek kul kei, thupha sungah Pasian thupha, Pasian muh nang thusim om hi ci. Tua haksatna in ah i nuntakna hong kiniamkhiatsak. Tua haksatna pen in ah mite hong hehpih theisak. Tua haksatna in ah ei pen teci hong pangsak. Bang lai gelh ngei zen ka hiam cih leh, a lawhsam ngei mi lawhcingte tawh kikhawl leng nop ngaungau mai cih lai khat gelh ngei e. Pawlkhat bel lawhsam ngei lo uh ahih cianga, zong ve uh a, sem ve uh a, chengpu kuan ve uh a, overtime kuan ve uh a khawng ci vatvat thei e. Ei ang a lawhsam ngeite in ah, kei zong haksatna thuak ngei ing hong cih ngeungeu pen nuam e. Hehnepna khawng bang a thuak ngei lote i hong hehnep pen nuam bakbak lo ve. Ei ang in ah haksatna a thuak ngeite in hong hehnep le bang a nop dan bel khum ngaungau mai e. Tuni in ah Pasian i nuntakna sungah khatvei beek Pasian in sepkhialh nei lo. Khatvei beek Pasian i nuntakna hong neu buh, i nuntakna sungah hong gawt lo in ah, Pasian tawh i kinai nangin ah mite lakah i tat nangin ah, wansan hong mite lakah i kikholh theih nangin ah Topan eite hong kalsuanpih hi. Kawl lai gelh khat in bang gelh hiam cih leh, a zopnop mite, a tongpiu chin daw tu miak uh chuh phe bi, chuh peh khan daw tu miak uh nit teng daw mu ih ci. Pasian in haksatna a thuaksak mite, Pasian in a zatnop mite pen haksatna sungah kha hi. Tua bang haksatna sungah a khak mite zong mah Pasian in ah hehnem hi ci. Pasian nasem tua vive. U Zangkung om lai khawng bang antan thunget kal khat a thum vei bang kinei. Khamangthang mat nang hi lo, nek tawm ding hi mai a. Nek tawm ding senpi le inn sap ding hi leuleu. Tua kawmah Pasian in ei a dingin ah a ngimna nei hi ci. Tua ahih manin ah tu sun in ah Pasian in tua bang ngimna nei hiam cih leh, i kiphatsak loh nangin, i kiniamkhiat nangin ah, kampau i kidop theih nangin ah ci, Topa in i nuntakna sungah ngimna hong neihsak ahi ci. Pasian in ah i nuntakna sungah ling hong piak pen, Pasian i hehpihna ling i nuntakna sungah a om pen, Pasian in a deihdeihna ei hong paisak theih nangin, Pasian in ama ututna ei hong zat theih nangin ah Topa in ei hong letna na hi gige hi. Tuni in ah Abraham bangin ah na thupha a zekai kha hiam? Job bangin ah na upna hong kize-et, hong kisit ngei hiam? Jacob bangin ah khemna na thuak ngei hiam? Mosi bangin ah na paina lampi sau na sa lua hiam? Laphuak siampa in ah, na lampi ah ling om leh a lutunga khupa phawk in. Lungkhamna, sinkhamna, buaina na neih leh nang sanga a sang zaw pan zong, a siang zaw pan zong thuak khin ci-in ah aman ah na gen hi. Tusun i nuntakna sungah haksatna a thuak, ahih kei leh haksatna a thuak lai ding pawlkhat kiom ding a, tuate Pasian in ah hong gawt, hong simmawh cih bang hi zenzen lo hi. Aman i nuntakna sungah ngimna khat nei hi. Tua in ah thu ngensak ngiungeu in ah ama maipha hong zongsak hi. Tusun in ei pawlpi, ei pawlpi innkuante in zong Pasian i hehpihna sungah, Pasian i hehpihna sungah hehpihna ling, itna ling, ling tawh kibang a nuam lo pawlkhat i nawk khak hun om kha ding a, Topa in ah ngimna khat nei ahi. Ka suangtawh lai un ah ka lawmpa in ah thang pia zel in ah, suang toto in hau thei mahmah lo ka hih ciang ua. Movie kiza hi lehang A side hi in ah, zawnna ka hi, B side ciang hau ta ni ang ci zel in ah. I director pa siam kei, zawnna ka sau lua, hauna ka hi ta leh hoih in teh ci in ah kiciamnuih thei zel in ah. Topa in ah ngimna khat nei ahi. Pasian in ah ama i ngimna khat om a, hih laitak ah hong paisak ahi. Ni nga ni in zong tomcik khat gen ning in ah, Zuente i laibu lem lehang bang om ding hiam cih leh, Zogam panin ah manlang takin ah India tawh, Malaysia tawh, Thai khawng tawnin ah naupuak puan tawh hong lomtun Zomite hehpihhuai sa ahih manin ah Zuente la hi cih Zuente laibu sungah om ngel ding hi. Ahi zongin ah Topa laibu sungah American gam sunga ulian taktak dingte Zuente in ah nawhsa takin ah a naupuak puan tawh va samkhia hi cih bel om hamtang ding hi. Halleluiah. Mite i muhna le Pasian i muhna kibang lo in ah, dena thupatna i gen bangin ah, Satan in ah i min thei napi in ah i mawhna tawh hong sam geigai se. Pasian in i mawhna thei napi in ah i min tawh hong sam in ah, i masuan ading aman hong gelsak in ah, ama sungah i inntek semsem theih nangin, Pasian sungah nuam i sak semsem theih nangin ah aman hong tattat na hi mawk, hong kalsuanpihpih na hi mawk. Pasian in ei adingin ah haksatna thuak ngeite bangin ah, natna thuak ngeite bangin ah si lo ding na hi uh. Hih bang experience nei dingin ah Topa in hong phal ahi. Tua bang natna tawh kisai teci panna nei dingin ah Topa in hong phal ahi. Leitungah Pasian mizat khempeuh teci panna hing nei vive uh hi. Pasian in kei hong telsak pen bang hiam cih leh, mite i teci panna tawh hi lo in ah, eima teci panna ngiat ei man ah a gen ding Topa in ah hong deih hi cih Topa in hong telsak hi. Zangkong ka tun bang uh, Khat veivei nek ding nei lo cih pen ko eksiana lak e. Service khat sung hi lo kum 4 bang. Ka innsap uh pen 40,000, ka khasum pen 20,000 hi na, khol ding tawm peuhmah. Khol ding om ngei lo hi mai. Khat veivei nek ding nei lo cih pen eksian hi den mai e. A yang maw, Pasian in khat vei zong ngawlsak lo e. Khat vei bang zin kamtam khat nei zaw lai. An ka neknek uh leh, Sia Tuang, na meh uh la thupi lo napi in na nupa un la na thau lihliah vuang ci e. Tua vitamin kikum ni ei cih leuleu a meh. Tua ciangah Pasian in ah tua hun khawngah hong kalsuanpih. Nuntakna haksa, ahi zongin ah khat vei zong ngawl lo. Pasian i nuntakna hong kalsuanpih dan. Khat veivei te en Pasian in hong pia neinai le ki-ut e. Ka thupha ka simte, tun ka tun zawh uh kum 13 bang hi ta in ah, ka tun ni un ah kum 13 man ding sum hong pia leh kivak ngam lo ding. Kum 13 man ding gas, kum 13 man ding puan bang hong pia leh ei bang inn pua lup mai kul ding e. A kitangsap hun, a kitangsap hun a Topa in hong sik hi zen ahi. Halleluiah, halleluiah. Tusun in ah i nuntakna sungah Zomi a kisiamteh, Zomi sungah omte a dingin ah, bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian nasemte i innkuanpihte khawng zong, Pasian nasemte i zi le ta zongin ah, i pasal, i tate, i ta bangin mu loin, i pasal bangin mu loin ah, ka siampi hi cih tawh i muh theih ding. Pasian nasem sanggam neite bangin ah, na sanggampa na huhna sangin ah, Pasian nasem ahih manin na piak pen a thupha kibang lo. Tua pen sipuazi khat hong gen hi ngei. Tuate ka tel mahmah khat ci ni in ah, i minam sungah kei ngiat in zong ka phutkhak, i sia masate in zong a nawkkhak den uh bang om hiam cih leh, siate i khua-ul nul thei mi om e. Siate i khitui nul thei mi om e. Tuate innkuan na en vo. Thupha sang hamtang e. Khat veivei ciangin i siate zawng i cih mawk, Pasian in nang hanga na thupha dingah a zawnsak zong hi thei mai tak e. Tu laitakin ah Kawlgam ah Pasian mizat khempeuh pen khang nihna vive nen leucin. CK bang hi leh khang nihna hi. Sangpi bang hi leh khang nihna ci, ci ni in ah, aman bel ka pu zong Pasian nasem hi ci-in ah. Sia Mung Tawng zong khang nihna hi. The City te bangin ah titnit nei uh e. Tuate bang zong khang nihna uh ahi ve. Khang masate, kei bang khang masa pawl. Haksatna bang tuak leng i pate nong it lua, i sanggamte nong it lua, thu ngetsak dan ding uh thei lo ahih cianga, tua zong pen khang masate i hamsiatna khat ci ni. Ahi zongin ah, khang nihna ah Topa in ah teci pan khuan hong pia kik e. I siate, i Pasian nasem masate, vai tuamtuam tawh a khua-ul a tam luat leh a khua-ul koi mun a nulsak thei ding ka hiam cih tua pilvang takah tua i et theih pen kha sungah thusim mahmah hi. A khitui a tak uh ciangin ah, bangin a khitui taksak hiam, bangci leng lem ding hiam cih. A sum a pai zong hi tuan kei, mi khat i kisap pen sum hi khin lo hi. Ahi zongin ah, Pasian in ah i kiangah thupha ding tawh tukhawmsak phingpheng in ah, Topa i nuntakna hoih ahi. Pasian i itna sungah hehpihna ling, Pasian i itna sungah, Pasian i huang sungah tua bang tawh i kalsuan laitakin tuni-in Hebru a lian 2 a neu 18na sungah Hebru Lai Siangtho gelhpa in ah bang gelh hiam cih leh, Jesu nuntakna gen e. Ama pumpi mahmah in ze-etna le gimna thuak ahih manin tuhun ciangin tua bang thuak mite a huh thei hi ci. Jesu ngiat pen a tuih zong tam a, Jesu ngiatin, amah ngiatin haksatna thuak, buaina, lungkhamna, an tua bangin a thuak. Tua bang mite hehnem, tua bang thuak mite a huh thei hi ci. Tuni in i nuntakna sungah eite hong huh dingin ah i kiangah om den ahi cih tuni in ah gen in ah, thukhupna ah mi tawh kibang lo biakpiakna. Amen. Ei mi sungah i pute bang tha ngah lua, tha ngah mahmah ngei tuni cin kilamdang lo e. I pate zong tha ngah taktak i ngei ci kilamdang mel lo e. Tha zong ngah ding zong kilamdang ding. Kawlgam a pek khat sumpi, Malaysia zong pek khat sumpi, US a pek khat bel hi nawn lo ding. Mi tawh kibang lo biakna. Kum 12 siluang nan na nei nunah mi tawh kibang lo biakna lui e aman. Jesu i puan mongte va lawng. Meigong nu in a mi tawh kibang lo biakpiakna va lui. A neih khempeuh, a zing ciang a ding khempeuh sabuai tungah Jesu i muhna ah sumpi bung sungah va khia e. A Lai Siangtho sung en lehang Topa Jesu in amah meigong hi a, mizawng hi a ci. Topa Jesu in zong zawng sa e. Ahi zong a piakphiatna Topa in a sang e. Denin a gen Mary, miphak ngei Simon in ah amah an ne a kisam lo. Topa Jesu tawh nungzui 12 tawh mi 13, pasal tengteng. Inntekpa tawh pasal tengteng 14. A dang lengla zong om thei lai ding. Kuama sap lohsa va lute amah. Zum thei lo ci. Kuama i sep ngei lo, tangthu a zong om ngei lo. Sathau thawl hong hiathiatin ci lo in ah, a sathau gong sat kham in ah, Jesu lu tungah buak in ah ci. Kuama i sep ngei lo biakna aman va lui. Kuaman amah pakta lo. Topa Jesu i nungzuiten zong pakta lo, inntekpan zong pakta lo. Uang a kisak mahmah laitakah aman ah a sam lai in ah Topa Jesu i khe nulsak lailai e. Uang taka biakpiakna lui e. Tuni in ah uang taka i biakpiakna. Mi tawh kibang lo biakpiakna. Ngeina om lo biakpiakna, biakpiakna dang, Jesu nangawn in a lamdang a sak ding biakpiakna lui in ah i Topa hoihna sinkhawm dih ni. Bang hiam cih leh, Efesa a lian 3 a neu 20na sungah, amah in ah i ngaihsut zawh loh zah dongin ah thupha hong pia hi ci. Tusun in ah leitung nuntakna tawh a kicing lo, ling tawh kibang nuntakna, a kicing lo nuntakna sungah i kalsuan kawmkawm in ah uang takin ah Topa phatna, uang takin ah Topa maipha zong khawm in ah Topa adingin ah i kalsuan ding cih tuni in ah tha hong pia nuam in ah kihanthawn nuam hang. Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen. Amen. ZBCM te hauhna tawh kilem ta un. Amen. Mi pawlkhat hau le biakinn a kimu nawn lo hi. Hauhna tawh kilem ta un. Mi pawlkhat ulian tawh kilem lo hi. Ulian le a puaimen tamin biakinn tung nawn lo hi. Ei pawl ulian tawh kilem ding hi hang. Amen. Thupha tawh kilem ding hi hang. Amen. Pawlkhat in ah thupha sang le biakinn tung nawn lo mawk uh hi. Thupha tawh kilem ta un. Hauhna tawh kilem ta un. Zaliatna tawh kilem ta un. Halleluiah. I tate ei ngiat mivomte tawh kilem ta hen. Amen. Mikangte tawh kilem ta hen. Asia dangte tawh kilem ta hen. Ka tapa lawm hoih hong pia in cih sangin ah, lawm hoih lo om le ka tate tawh kikhawl hen. Lawm hoih suak ding hi ci, i tate lawm hoih hi ta hen. Nute pate, mo hoih bek ngen lo in ah, Topa mo hoih hong pia uh cih cih sangin ah, teek hoih hi ta ing, mo hoih hong pai hen. Teek hoih hi ta ing, maak hoih hong pai hen cih upna tawh i sengkhawm ding thupi hi. zak kik le zong kha si het ken cinah, Sia Khaipi, tuni zong ka sap hi venah, a kha ding om lo hin cinah. I maw Sia Tuang, tanu ngak li nei inga, limtaka ka pat ta hinah, deihhuai mahmah i ve na deih leh, a deih ding om leh hong puak ding kai ve ang ci thei e. Manpha ka sak dan. Tuni inah hauhna tawh kilem ding, pilna tawh kilem ding. Pasian in i pawlpi company a tawn ding thupha inah eite hong ban ta hen. Amen. Kumpi zum hong tawn thuphate in hong ban ta hen. Huih lak ahi internet te, phone a te a tawn thuphate in eite hong ban ta hen. Khat veivei ciangin a tembaw tua hi tuipi hong tawn thuphate in eite hong ban ta hen. Tua khempeuh Jesu minthanna suak inah, tua khempeuh Pasian phatna suak inah, hauhna tawh, zaliatna tawh, thupha tawh, Pasian a liansak dingin Topa inah thupha hong pia hen cih tua tuni inah pulak nuam hang.